Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anagpailingad iti nagan amanet, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Ngamsakbay na, intay man pa'y kablaawan dagiti papagayam tayo, anaayat adumdumngag. Kas kada, Yobs Gonzales iti Bagabag, Nueva Vizcaya, ti Gonzales family iti Palanan, Isabela, kastamatan ka ni Mark Tedison Macapugas, ti Mendoza family, Macapugas family, ken Aquino family, iti Ramon, Isabela, na imbag nga orasyo amin. Ituloy tayo nga rod abasaan ti surat ni Manet. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaengan itinagan amanet. Ket iti agdama, agpapaayak iti may sa restaurant dito'y abroad. May katlon agundaway ang nag-abroad manang. Idi damo kat ijay Hong Kong. May kadwa kat ijay Taiwan. Kan ita, adaak dito'y Dubai. Aklo na kasaan na kanalpas iti adal ko manang, ngam natured ti pakinakam ko, iso ang nakagtengak iti balasiw taaw. Ngam gagangay siguron kadagiti kas kanyak, a no read no write amakuna, nalaka ama alilaw, kat dayta ti pagtarayan, daytoy padas ko.
syakla may samot, manet. Kayat ko talaga ti agabrod, Kayat ko ti bumaknang. Ngam talaga awan pangalaki ti kwarta nga ramatag. Ay, Tanya. Manon akalugaran tayo ti si Maya at ti biyagdag aputa nagabrod ta. Iso ano siyak ti may kanay ti gundaway. Jack palos pusa na talaga, manet. Kinapudno na Tanya. Kaya't kumata talagang ti agabrod. Aga, Tanya pala order aramidom ngay. Adamot mabalin na pagutangan ni tatang mo. San aya? Ti pampanunutek. No kasanon to ni tatang ama panawak. No mapagasatak nga agabrod. Si Kamot. Nagsasao ka. Kaslasiksika lang ti anak ni tatang mo. Adamot tagiti kakabsat mo babalin na mga sikasukan kwa na. Saan aya? Ay namanet, numaikan ka iti oportunidad, di mon paluspusan, sayang di gundaway. Kasaritak ni tatang, alaak nga umuna ti opinyon na. Manait, anak ko, saan asyak di panunutang? Noon niya taam mo mapagsayaatan ti biyag mo, aramidam Ngam, sikat ti pampanunutek tatang. Asinon tupay nga iti kadwam dito ino bilang laeng. Saan arum mga pagdanagan nakunak lang arudan? Kabaulak nga asikaswan ti bagay anak ko. Ngam addan edad mo tatang. Manait, anak ko. Di ka napagadal, gapo iti napasamak iti day di inam. Ngam awan apulos tinangag ko ariklamaw. Si kapay kit day ti adaan ng tulong kanyak, babaan ni di pa nagtrabaho mi tinusadino laditan, kanuan niya laditan. Isu nga ita, saan nga rod asyak ti panunutam? No adda oportunidad ko nakmanain, di mo palabsay. Ngam, dakkel agatan di masapol nga isaganak, tatang. Matulungan ka iti day taabanag anak kao. Ala, ibagam lang kanyak numano ti masapol mao. Tatang? Adda si dadaan na pagbuludan tayo ti kwarta manait. Iso asaan mapagparikutan day ta. Matulungan ka no maipapan iti day taabanag. Di nakabaybayan ni tatang mo. Ni Mang Ernesto, paiti ko nam. Suportaran na ka day jay. Pudno day tanga imbagamtan niya. Ngam kayat ko makasarita dagiti kakabsat ko, maipapan ka ni tatang. Ha? Apay? Masapol nga ibilin ko kadakwada ni tatang. Saan ang mabali na pumanawaklatan ajak makasarita dagiti kakabsat ko? Jak kayat ti pumanaw, akas lakit din kakaasi ang mabati dito'y ti amak. Sa bagay. Sapay la ko ma. Tamawatan dagdagiti kakabsat ko no bilang agabrodak. Sapay ko matasandak akundi na rin. Anya ko maaga po akundi na rin da ka ngay. Rambang kit di ngagyaman da pa'y kan ka Tasaan damot ang matulungan ni Tata Ernesto? Tanya. Pasensya ka ni di pa kakun kamanet awan tanga na yung bag-anakam dagiti kakabsat mo. Kalpasan ngayon sakad ti amayo ti panagkadalda. Di ta kayo pa'y amomot at alyawon ita. Sikat ti nakakasi amang tultulong ka ni tatang mo tap nagbiag kayaw. Napigsapay matlaang ni tatang amakitalon. Iso asaan ko ako naan, asyak laang ti agtrab-trabaho para kada kami. Ay, basta, awan tanga na yung bag-anakam dagiti kakabsat mo. Managing bubukod da. Nakasarita kung dagiti kakabsat ko tatang. Ingkarida nga agsisinoblat damang sarong karken ka ditoy.
Manit anak, kabailak nga isa kadti pa nagbiag ko nga ure agabrod kan. Sa anak mo't nga inutil. Ngam na saysaya at matlaeng no may dakakitaan ditoy tatang. Iti kasta, saan ka mo't akasla kakaasing agmay sa ditoy? Manit anak ko. Napatag ka kanyak tatang, kayat ka nga iyaon itirigat. Kat aramidak ti amin akabailak nga uray no sa anak kaadal. Pakawanan anak ko. No, saan lang Saan arumbang nga agkid daw kayo iti pamakawan? Saan nyo mo't anagayatan no apay ajak na kaadal? Naira na anaadaan iti nakaro a sakit day dinanang. Iso ang maawatak no apay nga isutiin nyo na yu idi. Anyan. Tawanan gasat day di inam anak ko. Kat manipod moten ide. Nailumlum tayo iti utang. Nga iso ti ikagkagumakabayadan aging kaita. Sakit manayunan manan ti utang tayo. Gapo iti panagabrod ko tatang. Saan abali anak ko? Di kaagdanag, takas iti nakunakon. Kabailak pa'y tagtrabaho. Iso asigurado ang mabayadan mutlaeng dagiti na utang tayaw. Talaga na ibus ti urnong datatang. Kan naadaan da pa'y iti utang, idinagsakit day di inak, manang Emi. Elementarya akpay la idi. Kat day di pa yun tinagbalin a rason, no apay ajak na iturpos ti sekundarya. Takinay kayat ko pa'y idin ti timulong iti amak, tapno makabayad kami. Saan akayat ni tatang ti panagsardeng ko, ngam natangken ti ulok. Kat siyak tinagdisnudo, agingga nga awan matlaeng tinaaramidan ti amak, kat binaybayan naklatan iti kayat ko. Idi ngamin ng rugiak nga agsweldo, babaan iti naduma-duma at trabaho asinarek ko. Impagarup ko na ayusan ti amin, ngam saan matgayam. Babaan nga rod iti kwarta binulod ti amak, nakapanak ijay Hong Kong, manang Emi. Naggasatak mo tayo, takaskin katagbalin nakadwak dito'y balay dagiti amot ha? Ha? No, Jack Mariro, agtaon ka lang iti 20. Husto ak ka day, ading. 22 ti taon kon, manong. Kung nagtupay ka Berto tinagan ko. Kung mabalin ka day, di na ko nawagan iti manong. Ha? Ngam madlaw nga inauna ka ngam iti siyak. Wayne, aklonag. 30 ak nga minan. Ayun pang-aasim ta di nakawagan iti manong. Kayat mo abir ngasan kalatan, kasta ka di? Oo na. Total, basit mo't latagwat ti edad ta. Ha? Mabalin ka day. Berto ko namlatan kanyak. Erwam mo ti bagim, tasyak mutla ka na yun ti kadwam di taoy. Nang runa, nagbakasyon dagiti amo ta iti sabali a pagilyan. Ha? Anya nga iti aramidon da iti sabali a pagilyan. Kay bagbagak lang sana ya. Agbakasyon da. Kahit pasaray may sawo no do alawas ti kaawan da no kasyang agbakasyon da. Iso adwa lang ang mabati dito inukwa. Kahit may mayat matlaang no mairwam kan kanyak. Kundi na ko nibilang asabali. Iso aberto ko namlatan. Tapno nalaklaka mairwam ka. Sige. No isuti ko nam. Birngasan kalataro dun, Berto.
pay ana iruam ka dagiti lugar dito Hong Kong. Iso nga agpakuyog ako makan ka, Berto. Katwa naman Day talaga ayam. Sa dino ayati kaya't mapapanan. Kaya't ko nga ipaw iti damo asweldo ka ni tatang. Kastaya. Katwa na. Kaduan kayo di pagpawitan. Agyaman ak, Berto Awanan yaman na. Natalang di agkadwa kas babaunan kan mensahero dagiti amo ta. Rumbang lang orin nagtinulong ta. Naimbaglakit din, takas kan ka tinasangpot ak akadwak dito Hong Kong, Berto. No sabali lang ata, jak lamon. Manet, awan ti rumbang nga pagdanagam. Siyak ti makamukan ka dito No, kaya't mo, di ipasyar ka pa iti lugar pag istambayan dagiti pada Pilipino dito Ha? Apay? Ada kasta dito Adda May bayam tayo pasyar ka ijay. Sigurado nga ado ti pada Pilipino ijay. Tapasaray kasto yung aldaw ti day of ti kaaduan nga OFW dito ikay. Ay, sige ngam pa nga asim. Tamapan pa nga umuna iji pagpawitan. Tapno mapawitak iti kwarta ni tatang ko. Manet, anya pala tar aramidam. Itay pa nga data diti pagpawitan. Ala na, ipawit mo ti sweldo mo di Pilipinas. Tapno makapantamutan iti pag-istambayan dagiti Pilipino dito Kwa? Anya pala tar aramidam ngay. Pwede ka pa lagkirin. Tikunak, ipatulod mo ti sweldo mo di Pilipinas. Tagdiretsutan iti istambayan dagiti Pilipino dito Hong Kong. Kwa ngamin, Berto. Pwede ka pa laggunay ngay. Sayang ti oras ni. May mayat mo't lang nung makapantan adagos si tayan dagiti pada Pilipino dito Tapno mayam amuka kadagiti kakailyan ta. Kwa ngamin, Berto. Mabalin ka di asikan ti agsurat ka dagiti masapol asuratan? Anya ti kahit mo asawan Manet. Kwa ngamin. Jak unay amo ti agbasa kan agsurat. Iso mabalin ka di, Berto. Sika ko man ti agipawit iti pawit ko iti amak ijay Pilipinas. Manet, mapanak agi pawit iti pamilya iti Pilipinas. Amang ano kaya't mo nga igiddanan ti ipawit mo iti amam? Ay, wan Berto, apag iso. Ipagiddan ko mo't ti ipawit ko kani tatang. Apag iso nga roda. At nga minimbilin kanyak ni madam. Iso masapol ang mapanak iti sentro ita. Kaya iti sa mirak mo't tagi pawit. Amang ano awan tukit din ti oras kaw. Wan nga rod. Saan ta ngamin nga amo no anya ti kalat a plano dagiti amo ta. Amang ano saan ta manon amaikan iti gundaway arumwar nga agpawit. Naku namon. Talo a bulan na jak nakapawit. Ta saan ta mo't makarkarwar ngamin. Naurnungan ti kwarta naskan niya ipawit ko iti Pilipinas. Uray siyak Kat masapol paimot ni tatang ti kwarta. Tapno da pagbayad na kadagiti utang mi iti Pilipinas. Mala. Yung mga rudon ti kwarta ni tatang mo nga ipawit mo. Taigiddan ko mo tan iti ipawit ko para iti pamilya iti Pilipinas. Iti simple laeng nagpirma iti form tapno makapawitak ijay Pilipinas. Talaga ajak ammo manang Emmy. Ta idi nagabrodak. Dagiti naamamok anang tulong kanyak tinagpirpirma no adda ti form a masapol a filapak.
Agtham mark laeng ti ammok idi. Iso amakunak anagasatak at talaga tanaka-abrodak. Naimbaglakit din kinunkunak idi tanasingpet ni Berto. Tinasangpet ak ijay Hong Kong anagbalin akadwak iti nagpaayak. Intalag ko kenkwana ti maipapan iti panagpawit iti kwartak iti amak anabati dita Pilipinas. Sa anak apulos a nagdwadwa, gapot addamot dagiti resibo nga ited na kanyak, tunggal agpawpaw itak. Ngam siyempre, saan kumat nga ipawit amin ti sweldo, taagibat-bati akmat iti para kanyak, manang Emmy. Agingga itinadanon ti panaglepas ti 3 atawan a kontrata. Manit, may mayat ko man inarin yung pa iti kontratam dito eh. Tap na agbayag pa imot ati panagkadkadwata. Mailiwak nga minan ka ni tatang ko. 3 atawan ajak nakadenaga po iti umay ko dito eh. Amok ababaan ka dagiti impaw-paw it ko kankwana. Nakabayad kami niti utang mi. Dahil laang mo tirantak iti panagabrod ko kat. Dakdakkel kumapay ti maipauit mo kankwana no nag-renew ka. Sayang nga talaga manit. Berto, Naanusam lang nga doon ti 3 atawan na panagin na dayuyaw. Agasam? Di ka pa'y gimatang apulos iti gadget ma pang kontakam kumakankwana. Bayat ti kaadam dito eh. kayat ko ngamin makabayad kamin iti utang Berto. Iso ang nagsakripisyo ak. Sigurado nga awan pa urnong mo May mayat-mat lang na da urnong mo. Taim pau-pauit mo at amin aswildom ita amam. Saan aya? Saan mat? Kasla ti imbat-batik para iti bagik. Kat ti urnong kon Isulatan ti isang put ko iti panagawid ko iti Pilipinas. Kamot gaya man manay. Ha? Tatang? Apay akas tala ang ti reaksyon nyo iti sa sangput ko. Sige, tama ka mo ka pa lang dito'y balay, tamasapul mapanak ejay talaw. Ha? Tatang, kasangsangput ko laeng. Ngamapan kayo lata iti talon? Didak man la iliwan? 3 atawan asaan tayo ang nagkita, tatang? Manet, ado ti obligasyon ko ang masapul nga aramidag. Diyak kaya't ama ituloy ti darom kontra kanya. Ha? Darom? Anya darom, tatang? Maliwak ton tagpalawag. Ala, mapanakaw. Tado pa'y tinaskan nga aramidag ejay talaw. Si kamot manet, mas daaw ka pa'y laang. Agyaman kakit di talasaya at latatipan na kailangan kan ni Tata Ernesto. Ha? Amom tanya, mas daawak at talagan. Anya tinapasamak bayat ti kaawan ko. Apoy akas jay ti jar ni tatang apaman asimang petak. Kaslaawan man la ti iiliwan na kanyak. Kailiw na ka ni Tata Ernesto, amok day ta. Nga masapul nga agtrabaho, tapno makabayad ka dagiti utang yaw. Ha? Anya nga utang? Awanan utang mi tanya. Nakabayad kamin. Tatalaga ati pagbayad iti utang mi ti kang runaan ang makagapo, iso ang nagabrudak. Kat? Naka-abroad ka nga agpaisaw? Ngam ti dakas na minsan ka laang anagpawit, kat saanan anapasarunwan. Anya ana minsan lang nga ibagbagamtan niya. Saan nga agpaiso dayta? Ay, apaw,
no dandanin idaron ti nakautangan nyo ti amam. Tanam na minsan lang ang nakabayad. Takasanaw, nam na minsan kamot lang ang nagpawit. Dayta, ti agdadata akinapudnaw. Taam mo ti entero a lugar tayaw tinapasamak ken ni Tata Ernesto nga amam. Ne, anak ka. Apay nga agsangsangit ka. Tatang. Manit anak. In marakop kamot tayo. Amo ti Diyos, tatang. Impawit ko ti amin a sweldo kada kayo. Impawit ko. Tila ang paggastos ko ti batmatik tunggal ag sweldo ag. Katisang kabasita na ilasin ko ti imot ko iti panagawid ko ita. Impaw-pawit ko ti sweldo, tatang. Anak ko. Naamog ti amin kanitan niya. Isumat lagayam asabali ti panangkita kanyak nagiti kalugaran tayo iti panagawid ko. Tagayam at asabali ang napasamak nito'y. Kanti paglading itakunay. Isutipan na kay babae nyo. Kanti dandani panangidarum kada kayo tinakautangan tayo, tatang. Anya nga min tinapasama ka, anak ka. Apay na minsan lang nga nakaawat ak hindi pawit mo. Talpasan na, awanan Apolos tinaawat ka, manipod kan ka. Ayop na niya, Berto. Ayop na ijay. Sino, Abertaw? Tikadwa kanya Hong Kong, tatang. Inalilaw nak. Ayop na niya, Berto. Ayop. Insalaysay ko iti amak ti si bubukal a napasamak. Bayat ti kaaddak iti Hong Kong manang Emmy. Ket naawatan nakmat. Dakkel agatad tinaala kanyak day di Aberto. Tasaan nagayam nga impawpaw iti kwartak iti amak. Jakmat nagdwadwa, takas iti nakunakon. Adamot resibo tinagpawitan nga it-ited na kanyak. Kayat ko idi ti agreklamo. Ngam awanen tinaaramidak, nang runa ket jakon na kontakpay ti awanan bain. Pinanggap ko tinagsubli iti Hong Kong, ngam saan nga imanugot ti amak, ta isagmak ko kanulaeng ti bagik. Pinalubusan naklaeng a nagabrod manen, idi napanak ijay Taiwan, ket ijay a nakabayad kamin iti utang mi. May katlo a panagabrod ko dayti kaaddak ita dito'y Dubai manang. Ket babaan kadagiti nagbalin apadas ko, nakasursuro ak, isu nga uray kaskasano, amok itan ti araramidag, nang runa no maipapan iti money remittance. Nasakit a panunutan a nagpukaw a kasla asok, tinagbanugak iti lasud ti tallo atawan. Ngam anya nga rod, kas iti kunadan, dualaeng a klase ti tao dito'y lubong.
Maysa a manangal lilaw, ken maysa a maal-alilaw. Intalagkon iti Diyos daydi a napasamak. Ket ti pakaragsakak ita, agtultuloy ti bendisyon a maaw-awat ko, iti laksid ti agdama a pandemya. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Manet. Pagayam a Manet, anyan tinagbalin apadas mo. Natibkar kakit di tano iti tao a nakapsot ti pakinakam na tinakapasamakan ti kasjay, jaklaam mon asawan. Ngam di ka agda nagpagayam ko. Tano kasanuman kabalor tinapukaw mo, mamati ak anapatpatag, wano nabalbalor pa'y ti agbalin akasukat na. Ket rugrugin dagiti parabor a maaw-awat mo ako nam, uray iti baet ti pandemya. Agtultuloy nga agtalag ka iti Diyos, tabas taadda ti Diyos iti sibay mo, awan ti asino man a makaidagalkan ka. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Tintun, mapu